Ngoba siphakama nje siphakama ngoThixo, ngokuthembela kuThixo, ngokholelwa kuThixo. Um sinoThixo ongumqobo kuthi, sinoThixo ongumavula kuvaliwe. Lo sithetha ngaye namhlanje sithetha ngegazi lakhe, ungumavula kuvaliwe, unguThixo okhululayo osindisayo. Um inguThixo osindisayo. Ndikhumbula wasindisa uPawulos noSilas bengapha kweengcango zentrongo bethembele ngoThixo bemisa igama likaThixo savulela iingcango zentrongo wathetha ngegama lakhe uThixo bethembele ngoThixo kuba ebenokholo ngoThixo Thixo ngomavula kuvaliwe ndikhumbula wasindisa wade wasindisa nam komnye unyaka ndegqitha ngapha ngakwamaglasa kodwa uphume njani na ndathi ngokathixo ndiphuma ndiphuma ndithandaza igama likathixo uthixo lo size ngayo apha ngumavula kuvaliwe uthixo lo size ngayo apha usithwele wasithwela uthixo kwade kwaba lapha bandikhumbula ndingobethi wasithwele kwade kwaba lapha uthixo lo sikholisa ngayo usithwele uthixo uthixo lona kuyabelusa abantwana bakhe itsho namhlanje ibhayibhile ithi ithatha ngegazi likathixo ngegazi likathixo e, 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 esihlamba ngalo sihlamba ngegazi likathixo thina kuba thina amandla siwafumana kubani siwafumana kuthixo um thixo asisindisayo ongumsindisi wethu eshiye indawo.